Çok mu kalmadı? Babacığım. Hı. Belgeselci gibi konuşsana. Onu sonra konuşacağız. Üstüne ekleyeceğiz. Basma içeri. Şunu yapmak istemişimdir. Çıksana. Çık basma. Tahta kırılır. Burada ağıl gibi burası herhalde. Çık işte, ben bir şey yapacağım. İçi boş mu? Boş. Kapıya tekme atacağım. Hayır duyarlar. Kameralara bakıyorlarmış. Kamera yok burada. Var. Bak bunlar yıkılabilir bak. Bak. Herkesin işi arasında işte. Bak mesela burası yıkılmış. Orası da yıkılmış. İçi. Girme. Belli olmaz. İçeride bir şey var. İçeride keçi var. Yok bir şey yok. Bak altın, ahır. Hiç yapma. İçeride keçi var. Girme. Gitti zaten. Tamam, çık. Yok bir şey oğlum. Yok. Çok gezinme. Burası mutfak herhalde. Buradan herhalde. Geliyor Alparslan. Sağ ol. Söyledin, duydun mu? Biraz daha önce söyleyebilirdin. Babacığım.